Socheng constituency pen ke ASDC atum ongdung a-vote pensi kilik chepai ponpo. Apor ateng pen dolong kepatang pipedet ajok rong 13 arat hurpak pen ningduk chepaklang pon. BJP asong longle apatta pensi vote kerek kapachethang ASDC Youth Front. Independent pen kethurdun Sangpi Niso Terangpi aphan kangthum karne pen armung chingrum amei padopon. Duar Amla constituency along bang 150 sose amuluk puthot Congress along kechepokdun. Kardom donmarli, pini Karbi Daily News arni kangsam abirta along pen neli Thare Mono Singti, non birta angton pen arjupon ik tha. Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik ahut Socheng ahavar pen ASDC pensi haipon vekji pusi Ramsing Terang pen lamthe paklangpon. West Karbi Anglong Hamren arongsopi mate Socheng ahavar along ke non aphong Karbi Anglong Autonomous Council MAC anghoi kilik kachepate along ke ASDC atumsi ongdung a-vote pen haivekpo. Atheke halapu songni National Party BJP lapen Congress asong atum a-candidate ke banghini ta BJP amonit pinang ajok. Socheng constituency arat atum non apor ASDC asong aphan ning kachethe kekroi pen vote nangpisi non bangphu kangvai along ke ASDC a-party si Socheng along along ke haivekji pusi Socheng ASDC a-candidate Ramsing Terang pen lamthe chepaklangpon. Hamren pen Bidaram Engleng lapen Birsok Ronghang report, Karbi Daily News. Mesenlo aphrang sang atum aphan neli news aman welcome lo, salam teng kari thek apot. Rupsing Teron ke ASDC arat atumsi kapehai pamelo, thai arjan pensi kapehai. Ning arong aje pensi pehailo, Johnson Bey sar-englo pulote Rupsing Teron si dak ke thur nangpo, batai thom thurdet te MLA thur nangpo pulo nelitum kipudun. Lapen ke alangliphan nelitum choro. Kam keklem kedam aduk vele alangphan nelitum choro ri un-e. Sita isi alamthe abangke, ining keduk alamthe labanglo, haidet pen alang jok aphan chingvai pen pensi tedun plot. ASDC along pen Congress tedun plot, lata chingvaive ASDC arat aphan. Ako puthot Congress pen ha BJP kedun ta lata chingvaive pen pensi dunjui. Ajo jurlo apor ha sarkar alongsi Usuk Teron ma anchor apet, amar amek pejang kangjoi amat alang ma Guwahati nathu katjui. Lasi alangli jongsi lason Karbi Anglong ka-development ji aphan ninghang pute party ahin pen chingvai nangji ke. Party ahin pen chingvai nangji, sorkar pen chingvai nangji, jongsi neli nangtum along support nangji pute Karbi Anglong apharman pilo nangtum biang so, ahormu chechak ta pensi dun nangji. Lasi neli ASDC candidate Ramsing Terang hisap ke lahelo, neli ke party atum ke toi tengpi ma lasi klempo, 244 adhara, laso pichun chi mase first neli klempo. Adun atum abangke jongsi mili juli sorkar do nangji pute neli le kachingvai nangji kali. Lake party high command do nelitum ta. Non amata neli lung GS do. Lapen kadokave do lasi. Party atum jongsi non batai autonomous state lapen sorkar mili juli do nangji pute bang chingvaipo party atum. Laso chingvai atengsi neli kam klemdunpo. NACPL company pen keklempon adolong nonpu ta kepatangtedet ajok rat thurpak pen Diphu MLA Bidya Sing Engleng lapen Howraghat MLA Dorsing Ronghang aphan kachiningri-pon. Rat chari asong mate sorkar aphan nelitum pudamde mate thang ning ke-oi ason ave. Bonta sorkar pen ke nelitum ahavar aphan nangkepipon adolong pini arni anta contractor abang sai nangkachepatangdedet abang neli ningduk binong. Lapusonsi Poisa Ingti ahavar mate Langhin Adorsho lapen Samelangso ahavar adak Kiliput Korkanthi aroi along dolong kavedet ajok kedamtang ko-an aningkan pen lone nelitum kachedam kachevang akesung chechak nanglo. Labangso angbong pen kedamtang 2019 aningkan pen sorkar pen nelitum aphan dolong nangkepipon ke nelitum ahavar arat do-an sitame penang ning chingsamlo, anparta ning charongpiklo. Bonsitame non apor ningduk meme alam abangke non pining an ke ningkan kethom ta nangpar-etlo. Bonta nelitum aphan contractor Kishore Bajaj pu abangphu abang sai nangchelanglepin ajok nonpu ta dolong nangpatangpi thekthedetlo. Birta kiripdun along ateng ke bangso contractor Kishore Bajaj abang North East Commercial Private Limited a-company aphansi sai kepaklemji aphan pekpon. Adunthu rong arat atum pen nangkepachinidun ateng ke kopi apotsi bangso adolong kepatangterek ma pu jongsi arjule pu tangte contractor anparta NECPL company angbongsi chekoi seroi ver titi puta pachinipon. Lasi Diphu MLA Bidya Sing Engleng lapen Howraghat MLA Dorsing Ronghang atum prapjin pen Nelitum aphan dolong nangkepatang pidetji aphan contractor pen nangchingkipira nangpaselam pithutha. Athe nelitum barla porlote lo han kachojor, lo kachari osomar lapen anparta hithi borwa kedam kevangji mate Samelangso anatthu kedamji atovar akrong ke la-anvetlo puta Poisa Ingti mate Langhin Adorsho ahavar arat atum pen kachiningri padopon. News Desk Report, Karbi Daily News. মাননীয় আমাৰ MLA, Diphu LA Bidya Sing Engleng ছাৰ ডাঙৰীয়া আৰু হাওৰাঘাট LA আমাৰ দৰচিং ৰংহাং ছাৰ ডাঙৰীয়া, মই তেখেতৰ দুজন MLAটোকে মই এটা ৰাইজৰ ফালৰ পৰা এটা অনুৰোধ, মানে আমাৰ সেই দলংখন 2019ৰ পৰা আমাৰ চেংচন হৈছে আৰু সেই চেংচনৰ 2020ৰ পৰাতো আৰম্ভ কাম ধৰিছিলে, কিন্তু আজি 3 বছৰ হ'ল সেই দলংখন আমাৰ কলকান্থি আৰু লাংহিন সমষ্টিৰ মাজত আজি এতিয়ালৈকে মানে কামবিলাক আগবাঢ়িব পৰা নাই। সেইকাৰণে ৰাইজৰ এটা আপত্তি, যাতে দুজন MLA যাতে আমাৰ পাব্লিকৰ ইণ্টাৰেষ্ট লৈ যাতে আমাৰ সেই দলংখন সোনকালে কৰিবৰ কাৰণে মই ৰাইজৰ ফালৰ পৰা MLA দুজনকো মই অনুৰোধ কৰিছোঁ আৰু যাতে সোনকালে যাতে কৰি দিয়ে, তাৰ কাৰণে কণ্ট্ৰেক্টৰবিলাক আপোনালোকৰ MLA দুজনৰ আমাৰ যাতে প্ৰেছাৰ দিয়ে, তাৰ কাৰণে মই অনুৰোধ আৰু ৰাইজৰ সেইটো আপোনালোকৰ আশীৰ্বাদত ৰাইজে এইটো সদায় আপোনালোকৰ থাকিব। আৰু সেই এতিয়া ৰাইজে এইটো সেই দলঙৰ কাৰণে আজি কিমান দিনৰ পিছত আপোনাৰ আমাৰ BJP চৰকাৰ অহাৰ পৰা সেই দলংখন পোৱাৰ কাৰণে ৰাইজে খুব ভালো পাইছে। আৰু পোৱাৰ পাছত আজি সেই কণ্ট্ৰেক্টৰবিলাক আজিলৈকে কাম কৰিব ইমান কাম কৰিব আগবাঢ়িব পৰা নাই। সেইটো কাৰণে আজি ৰাইজেও বহুত এই দলঙৰ এই নদীৰ কাৰণে আমাৰ বাৰিষা হ'লে আমাৰ সেই গোটেই আমাৰ আদৰ্শ এৰিয়াটো মানে সেই গোটেই বজাৰখিনি, মানে ৰেচন পাতি যি ল'বলৈ হ'লে আমাৰ ইয়াতে আমাৰ হেৰি হয়। গতিকে আমাৰ ৰাইজে এইটোৱে মানে দাবী কৰিছে যে যাতে সোনকালে যাতে কৰি দিয়ে, তাৰ কাৰণে আমাৰ দৰচিং ৰংহাং ছাৰ, MLA ছাৰতো মই তেখেতক মই অনুৰোধ কৰিছোঁ। তাৰপিছত বিদ্যা সিং ইংলেং ছাৰতো মই অনুৰোধ কৰিছোঁ যাতে আমাৰ কণ্ট্ৰেক্টৰবিলাকৰ কাৰণে আপোনালোকে যাতে প্ৰেছাৰ দিয়ে, পাব্লিকৰ ইণ্টাৰেষ্ট দি প্ৰেছাৰ দিয়ে, তাৰ সোনকালে কৰিবলৈ কাৰণে মই সেইটো আহ্বান জনাইছোঁ। আৰু সেইটো চেনেলত আপোনালোকে আমাৰ ৰাইজৰ ওচৰত আহি মই সেই চেনেলত মই বহুত ধন্যবাদ, মিডিয়াসকলৰো মই বহুত ধন্যবাদ ৰাখিছোঁ। তাৰপিছত আমাৰ ল'ৰা ছোৱালী স্কুল যোৱা আমাৰ প্ৰব্লেম হয়। এই ছাবৱে দলং যিটোখন বনাইছে, এইটো বাঁহৰ দলং, তাৰমানে বাঁহৰটোহে বনাই পেলাই ছাবৱে এইটো কৰিছে, সেইটো যাতে, সেইটো এতিয়া মানে বহুত আনকণ্ডিশ্যনেল হৈছে। গতিকে এইটোও মানে যাতে কাঠৰ ওপৰত কাঠৰ যেতিয়া দিয়ে, তাৰ কাৰণে মই অনুৰোধ কৰিছোঁ। গতিকে আপোনালোকৰ আশীৰ্বাদত যাতে ৰাইজৰ আশীৰ্বাদ আপোনালোকে যাতে ৰাইজৰ দাবী হিচাপত আপোনালোকে দুজন MLA ছাৰতো মই ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ, অনুৰোধ কৰিছোঁ যে আমাৰ চৰকাৰ, গতিকে আমি ৰাইজৰ আপোনালোকৰ সদায় থাকিব। গতিকে এইটো অনুৰোধ কৰিছোঁ ইংলেং ছাৰ আৰু আমাৰ MLA sir, গতিকে আপোনালোকে অলপ সোনকালে যাতে কৰিবলৈ কাৰণে আপুনি আপোনাৰ কাৰণে মই আহ্বান জনাইছোঁ। নমস্কাৰ। Pini Vosik niphai 1 arni anerlo chitim porphai 12 ra minute 20 apor Bokajan District kipipo pu aputhak pherangke amei kedopon. Pini ASDC Youth Front ahin pen Hidipi ASDC asai along pherangke amei padoponlo. Labangso amei along ASDC Youth Front Borjan in-charge Lipson Kro pen ningjepon lamthe kethom an padoponlo. Kechengsi alamthe lake kedamtang Hanjanglangso pathuklam along Assam CM Himanta Biswa Sarma ahin pen kaningje tekang Bokajan aphan havar kaprek district kapinchongponji alamthe aputhak chedondun thekthe pusi pinremponlo. Athe Bokajan district nangji puke Bokajan pen isi a-committee do. Jongsi halatum kehang pensi kipiponji pulote Karbi akhei aphan kasiksak thedunji. Lasi laso abang chedondun thekthe pusi lamthe chepaklangpon. Karbi akhei angbong pen dhorom akaprek kirimdun atum aphan minority certificate kepiji lake Karbi akhei angbong kapachethakji aphan BJP atum a-policy lo puta ningjepon. Lapen akejutsi alamthe lake keche aso aphan longle apatta kepiji, trading license kepiji lake Sixth Schedule aron penke kipi aron ave pusi ASDC Youth Front Borjan in-charge Lipson Kro pen lam ningjeponlo. Jongsi inglong akhei mate non tribal aphan patta pidet, non election ahut lamchak ateng pen pidet pulote lake Sixth Schedule aron karkan kalidetji ma puta rat atum pen charju meme. Halapu APHLC pu arat chari asong atum abangke tribal kalidet atum aphan ke patta, trading license, voreng avarsai kedo-an sitame Sixth Schedule ateng penke pilongle pusi hangtaram ponbom. Sitame kilik apor ahut abangke BJP atum abangke longle apatta pen chenglok ason ason pensi lamchak piponbom. HDP pen Wilson Bey reports, Karbi Daily News. Pen nangkechetongdun Karbi Daily News, lapen Karbi Anglong Today, lapen Karbi Anglong Live, lapen ke News 18 Diphu, lapen Daily Cast. Alanglitum aphan sitame neli ahin pen chorolo, lasi nelitum pini ladak nelitum pherangke kepha abang nelitum ASDC Youth Front pen nelitum neli abang Borjan in-charge lo, neli men Lipson Kro, lapen alangli Rupsing Bey, alangli ta dak Borjan along alangli ta in-charge lo, ASDC in-charge lo, lasi jasemet pet alam aputhak abangke neli kejong dam-e. Labangke patumi dik alangli date 30 arni Hanjanglangso field along, Hanjanglangso field along Govt Assamese LP School along alangli Himanta Biswa Sarma kevang kaningje tekang alam. Bokajan district nangpipo pusi Bokajan kedo bom bang akhei aphan kachechak tekang, aning keparong chonpro chonjam, labangke nelitum chedon dekthek pusi nelitum Borjan ASDC Youth Front pen pinrem ponlo. Nelitum abang. Lasi neli jongdamji, lachot ta kalilang. Alangli kipu tekang ke Bokajan arlo kedo kaprek kaprek akhei atum aphan longle patta nangpipo pusi alangli kachechak tekang. Labangke neli ahin pen pinrem damlo, neli ahin pen chedon un-e pusi neli jongdam-e labangke. Chojeng batjir chedon un-e. Lasi alangli nelitum aphan clarification nangchipinai. Kopi apot ma pulo tangte UPDS atum 2005 aningkan MOU kachetok ateng pulo tangte nelitum labangke MOU chetok ateng pulo nelitum chedon unji. Halabangke. Sitame alanglitum ami, Bokajan District Committee atum amethang aning kehang, jongjong pen kehang pulo tangte nelitum chedon un-e. Nelitum koson chedon unpo. Alanglitum DC ta alangtum Bokajan District under si dopo. Lapu pulo tangte nelitum Bokajan kedo prong, non itum Bokajan kedo dun prong a-Karbi atum ke, nelitum ke bang aso si labangke nangchodetpo abang nelitum chechardak hangjanglo. Lahelo, athepi alam abangke. Labangke longle patta pu alam abangke. Longle patta pu alam abangke sub paragraph 6 of the paragraph 2 of the Sixth Schedule Constitution of India 1938 pen 1951, laso angbong atum aphansi kedo akhei, laso angbong atum aphansi longle patta ta pi-un chotji lapen voter ta pi-un chotji pusi neli pen pinrem damlo. Lahelo, athepi alam ke. Oh, lahelo. Lasi isi alam dolang neli ke, alangliphan kipu kangtung abangke. Alangli non labangso alam jongsi implemented pulote ahok pulo implemented pulo tangte labang ilitum khei aso angbong nangkepacharvoi aphansi alangli keklem. Jongname ilitum minority certificate to six communities, Muslim, Christian, Sikh, Buddhist, Jains, Parsi, latum aphan tame itum aphan nangpinremlo. Oh, itum Karbi tangte Karbi, itum kaita chipuver lam thelo. Tame non Christian atum ta alangli jongdamlo. Oh, Christian atum ta double facilities longlok pusi kipudam. Nelitum Karbi Christian atum kitia masi itum double facilities kelongpo ave nelitum. Ta Himanta Biswa Sarma pini laso alam aphuthak pen neli ning oipik lasi jongte. Nelitum Christian punon, nelitum Hindu punon, nelitum kaprek kaprek itum ta Karbi Anglong ta kaprek kaprek akhei ta itum nangkedo barim atum do. Tame nelitum khei alam chipupe. Si pini arni Christian mate Hindu aphan nangkethak, nelitum Karbi aphan nangkethak ke, Christian atum ta non ke nangtum aphan survey nangpo lapen nangtum ke, nelitum ke Christian atum ke nelitum ke kaiketa pilo pudamji ho Christian atum abangke, nelitum ke Scheduled Tribe facilities si nelitum longchot, nelitum double longle Christian, nelitum Karbi Anglong kedo Karbi atum ke. Labangke nelitum chojeng batjir ta Himanta Biswa Sarma aphan nelitum chedon un-e. Lahelo nelitum athepi alam ke. Lalo, lasi non kevangji tarik 3 arni along Himanta Biswa Sarma kevangji tangho. Kopi apotlo lake don atum. Neli arju jasemet pet athepi alam arju nangkoklo. Oh. Himanta Biswa Sarma dak kevang nangji alam masi ave. Karbi Anglong apke aphrang mada vangbomlo. Alangli hemprek alam ke ningjeje pinlang. Alangli kevang pen. Tangte non pini arni dak nangvang nangset kopi apotlo. ASDC pen kachetoidun a-candidate Kumar Singh Bey aphan kaphere ma alangli. Surjya Rongphar abang kaphere si alangli Himanta Biswa Sarma aphan dak chehang nangkok ma pusi neli jongdam. Alangli dak kevang ke khei aso lapen ilitum Karbi akhei angthim aphan nangkethak aphan pusi neli jongdam. Alangli jongdam e. Diphu ta alangli vangpiklo. Alangli kevang ho ke flyover construction ansi alangli vangchot. Dak forest office pen bus stand an. Hilek kaman ke-ot song throk aphan poisa chek keron aphansi alangli vangchot. Lachot kali, chukidamtang TET appointment keron. Laso aphansi alangli dak Karbi Anglong vangchot. Lachot kali, self help group aphan poisa chek kerong aphansi vangchot. Lahai pulo tangte ilitum along Himanta Biswa Sarma vangvedet ta ilitum Autonomous District Council atum ta ilitum lahai klem un pusi neli jongdam. Ati kelam. Lasi ilitum Karbi Anglong arat ta thurpak lonang non aphong kevang ke. Lasi Himanta Biswa Sarma labangso alam aphuthak. Dhansiri MAC a candidate Sangpi Niso Terangpi aphan Upper Dikhung along kangthum karne pen vote kerek amei kepadopon. Patumi Vosik niphai isi Vosik arni lakha kre sirkep Dhansiri kaparlo Upper Dikrung along Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik along kachepadedun abangphu Sangpi Niso Terangpi aphan Upper Dikrung arong kachingrum asai along kangthum karni lapen armu chingrum amei padoponlo. Labangso amei along aman kedo Karbi poho pen alangliphan arjuponlo. Lapen arong kaprek kaprek arong asar atum aphan sitame poho pen arjuponlo. Puthot mei chingponsi rat akahang aphan rong ayur atum pen lamthe isi hini peklangdunlo. Labangso kehang along lake open stage, waiting shed kejun alang lapen kedam atovar lapen voring avarsai ta nangpipon nangji pusi yur atum ahin pen kachiningri chepaklangdunlo. Puthot lake ningkan kon pen lone kaprek kaprek asong atum Karbi Anglong Autonomous Council charipon aningkan dolo. Bonsita dak Upper Dikrung lapen kaprek kaprek arong atum aphan thangna kachingthur asai sita nangklem pipon pipin puta ningjepon. Lapen adunthu kaningjeponthu lake BJP government ke hingnone. Ladak Karbi Anglong Autonomous Council along kacharibom atumsi ajat ta nangklem pipi. Lapen nanglang ta nanglangle puta rat atum pen nangpachinidun. Hidipi pen Wilson Bey reports, Karbi Daily News. Upper Dikrong মোজা ভাংচু আদিবাসী গাঁৱৰ পৰা। আমি 1981ৰ পৰা বসবাস কৰি আছোঁ। আজি আমি কংগ্ৰেছ থ্ৰুৰ পৰাও বহুতখিনি আমি পলিটিকেলত বেৰাইছোঁ, কিন্তু একোৱেই নাই। লগতে আমি কংগ্ৰেছ যুগতে আমি পোৱা নাই, পোৱা নাই, আমি বিজেপি ভাল হ'ব নেকি বুলি আমি চাইছিলোঁ, কিন্তু আমাৰ আজি বিজেপি বিন এনেকা কৰি গৈ আছে। এইকাৰণে আমি নতুন কেণ্ডিডেট আমি চুজ কৰিছোঁ 19 কনষ্টিটুৱেঞ্চিতে আমি নিচো তেৰাংপীৰ কাৰণে মানে কথা। কনষ্টিটুৱেঞ্চিৰ পৰা আমাৰ নিচো বাইদেউ, আমাৰ ইয়াত কেণ্ডিডেট ৱেলকাম আছিলে আপাৰ ডিক্ৰং। আৰু এইবাৰ আমি নিচো বাইদেউক জিকাম বুলি চবে ওলাইছোঁ, ধনশিৰি ৰাইজ। আমাক বিজেপিয়ে বহুত আশা দিলে, কংগ্ৰেছেও বহুত আশা দিলে, কিন্তু আমাৰ ইয়াত ডিক্ৰঙত ডেভেলপটো জিৰ'। সেইবুলি আমি বিজেপি চৰকাৰক বেয়া বুলি ক'বলৈ নাযাওঁ, কিন্তু আমাৰ ধনশিৰিৰ কেণ্ডিডেটটো বেয়া বুলি কওঁ। কিয়নো 15 বছৰ কংগ্ৰেছে ৰাজ কৰিলে, ডিক্ৰং চাবলৈ নাহিলে। তাৰ পাছত বিজেপি চৰকাৰ ভাল বুলি আমি বিজেপিক 10 বছৰ সমৰ্থন কৰিছিলোঁ, কিন্তু বিজেপিয়েও জিকাৰ পাছত জিকি ভোট খুজিবলৈ আহে, কিন্তু ভোট দিয়াৰ পাছত, জিকাৰ পাছত ঘূৰি নাহে। আজি বিজেপিৰ যোনটো কেণ্ডিডেট প্ৰদীপ টিপচা, 10 বছৰ ৰাজ কৰিলে, ইএমঅ' হ'ল, কিন্তু 10 বছৰত এবাৰো ঘূৰি অহা নাই, ডিক্ৰং কেনেকা আছে, কি আছে চাবলৈ। সেইকাৰণে আমি এবাৰ কেণ্ডিডেটটো চেঞ্জ কৰিম বুলি আমাৰ ইণ্ডিপেণ্ডেণ্ট কেণ্ডিডেট নিচো তেৰাংপীক আমি চইচ কৰিছোঁ। এইবাৰ বাইদেউক বিপুল ভোটেৰে আমি জিকাম। এই ধনশিৰিত এইটো বাৰ নিচো বাইদেৱে 19,000 পৰাও ভোট বেছি পাব আৰু এইটো 50 বছৰৰ ৰেকৰ্ড ভাঙি বাইদেৱে জিকিব। এইটো সঁচা কথা। ৰাইজে এবাৰ কেণ্ডিডেট চাইছে, ৰুলিং পাৰ্টি চোৱা নাই। বাইদেৱে এইটো 100% গোটেই ধনশিৰি ৰাইজে 19,000 ওপৰত ভোটত বাইদেউক জয়যুক্ত কৰাব। BJP atum abangke development ke pi-o tahai lo. Office sitame Diphu pier abangke chokchedetpo. Nelitum rong along ke nangleledet ke. Rong along langdam pulote, arong tinta langdam pulote, mesen atovar ave. Kejun alang ave. Me mesen ave. Barpi barso ahem ave. Lapusonsi nelitum chechak nanglo. Ite development pulo tangte, non jasemet ke non BJP karjap ta dolo mati, lasi halapu abangke nanglitum ning kachethe avedet ma? Mate akaprek a-candidate aphan nanglitum ning kachethe avedet ma? Candidate abang aphansi nelitum ning kachethe ave. BJP sorkar aphan le nelitum ning kachethe lapuson kali. BJP sorkar abangke mesen, voiphit sitame candidate abang aphan nelitum ning chethethedet. Lasi nelitum abangke non eboi abangke la Songve pensi kaparjapdunlo. Lasi Songve a-candidate Niso Terangpi aphansi pahai ponvekpo lamchak chipilo. Duar Amla havar Rongjangphong polling station lapen Tumrop polling station along Congress asong atum pen kaprek asong atum aphan bang 150 amuluk aphan kedengpon. West Karbi Anglong kaparlo lakhai isi Duar Amla constituency arlo Rongjangphong polling station lapen Tumprok polling station along ke-ongdung arat atum Bijoy Teron Duar Amla Congress candidate along kachepa-okdun. Pini labangso amei along PS hini ameiphu atum amei chariponsi mesen pen pachunpon. Amei along alohi manpeng pen Amri Block meiphu Hemari Kro, Jatiram Bator West Karbi Anglong District Congress General Secretary, Khonsing Singnar West Karbi Anglong District Congress Executive Members atum chetongdun. Pini labangso amei along hini polling station pen bang 150 sose arat atum methang methang BJP asong along pen che-odunsi puthot Congress along chepa-okdun rinti. Vothatlangso pen Avres Rongpi report, Karbi Daily News. Nelitum 1 nong Duar Amla homosti abangke nelitum along along non lom pajoin ponlo, BJP, APHLC, ASDC atum nangjoin dunlo, lapen pharo pharo si nangjoin dun, lapen dak homosti abangke nelitum Congress si haivekji, lapen non Amri Block a president kaningje asonsi nelitum suri suri pen. Nelitum along alis teng bang 68, 68. 68. Pini nangjoin dun BJP pen, ASDC pen, APHLC pen, bang 50 pini nangjoin dun. Ante labangso PS along nangli hai pu ning chethe do ma? Nangphong ke hai pu nelitum. Nangli me lapen aphrang nangli BJP asong along kopi arpu si klem un bom chethan ik tha. Neli BJP asong along keklem ke dak Rongjangphong PS along neli president. Laso president klemdet pen neliphan la BJP along neliphan president arpu than. Jo arpu nangthan ta ning choi he. Jasemet MDC abang asapso kechokche a leader barim atum aphan thangta respond en-e. Lasi neli Congress alongsi puthot chevangthu. Keklem ta aphrang ta Congress he. Lasi non ta puthot neli Congress chevangthu. Tangte labangso PS along pen nangtum la kehai Bijoy Teron aphan pahai un nangtum ning chethe do ma? Antum ekdom mesen a-vote pen pahaiji.